Töluvert minna um að framkvæmdir sem að heyra undir framkvæmdasýslu ríkisins fari fram úr kostnaðaráætlun nú en á árum áður. Forstjórinn segir að umræðan opinberar framkvæmdir sé ekki alltaf í samræmi við töluleg gögn. Forstöðumaður Hagfræðistofnunar segir fjarstæðu að niðurstöðu skýrslu hvalveiðar hafi verið pantaðar. Hann undrast gagnrýni á skýrsluna. Fjölmenni var við útför Pavels Adamovits borgarstjóra Gdansk í dag, tugþúsundir fylgdust með athöfninni fyrir utan kirkjuna. Vegagerðin hefur sett upp nýja tegund hraðamyndavéla, tvær vélar, hvor á sínum stað, mynda bílnúmer og reikna út meðalhraða yfir langa vegalengd. Beinum fimm karlmanna, unglings og barns var hrúað saman í eina barnalíkistu sem grafin var upp við fornleifa uppgreftri í Víkurgarði fyrir 2 árum. Hauskúpur sumra eru týndar. Gott kvöld. Opinberar framkvæmdir fór að meðaltali fram úr kostnaðaráætlunum 4,5% á undanförnum árum og hefur framúrkeyrsla minnkað talsvert. Forstjóri Framkvæmdasýslu ríkisins segir að víða megi auka gegnsæi í opinberum framkvæmdum. Umræðan framkvæmdir á vegum hins opinbera hefur verið háværa að undanförnu, títt nefndur braggi kostaði meira en til stóð og Vaðlaheiðargöng fóru fram úr áætlun svo dæmi séu nefnd. Tölur verkefni framkvæmdasýslu ríkisins eru þó vel viðunandi í alþjóðlegum samanburði, segir forstjórinn. Í lykil tölum frá 1998 til 2016 kemur fram að opinberar framkvæmdir fóru að meðaltali 4,5% fram úr áætlun á þeim tíma og talsvert minna um framúrkeyrslu á seinni hluta þess tímabils. Hún minkar úr 7,7% fyrstu árin í 1,9% seinni árin. 40% verkefna eru undir áætlun og 60% eru yfir. Mér er frábært að hvað umræðan hefur verið rík upp á síðkastið og virkir að almenningu lætur sig þetta varða. Og vissulega þegar talað slegið fram að það sé 70% framúrkeyrsla í hefðbundin opinberu framkvæmd, okkar niðurstaða segir 4,5%, það alltaf ansi mikill munur þarna milli. Af þeim nýframkvæmdum sem fjallaður keyra Háskólatorg og Gimli við Háskóla Íslands mest fram úr áætlun 450 milljónir eða 11%. Guðrún segir að oft sé freistandi að bæta við framkvæmdir eftir að þær eru komnar af stað, við bót sem sé kannski hagstæð á heildina litið, en ekki hluti af upphaflegri áætlun. Við framkvæmdir í eldri byggingum viðhaldsþörfin líka gjarnan vanmetin. Hún segir að hugtakið opinberar framkvæmdir nái yfir breiðara svið í huga almennings en í lögum, en framkvæmdasýslan stjórnar aðeins framkvæmdum sem fjármagnaðar með beinu framlagi ríkissjóðs. Þær framkvæmdir lúti ströngum lögum og krafanum gagnsæi sé rík. Aðrir opinberir aðilar, svo sem OHF, þau lúta ekki þessum lögum og auðvitað hafa þau sitt verklag. Það er hins vegar kannski ekki sýnilegt niður á hvert einasta verkefni hvernig hefur gengið. Og ég tel að það væri mjög jákvætt að aðilar sem að vinna með opinbert fé myndu taka kannski höndum saman meira með þetta og við færum að ná meiri upplýsingum út úr kerfin okkar því þær eru vissulega til staðar. 66 létu lífið og á 8. tug slösuðust þegar að eldur blossaði upp í lekri olíuleiðslu í Mexíkó í nótt. Talið að þjófar hafi gert gat á leiðsluna til að stela eldsneyti. Þegar það spurðist út fór fleira fólk í nágrenninu með ílát að leiðslunni til að sækja sér dropa. Fjöldi fólks var því á staðnum þegar eldurinn kviknaði. Stjórnvöld í Mexíkó hafa reynt að sporna gegn bensín og olíuþjófnaði sem að undanförnu sem þau segja að kosti ríkissjóð milljarða dala á ári. Aðgerðir stjórnvalda hafa hins vegar leitt til eldsneytisskorts víða landið. Forstöðumaður Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands undrast gagnrýni á skýrslu þjóðhagsleg áhrif hvalveiða. Í skýrslunni var því haldið fram að auknar hvalveiðar styrki fiskistofna við Ísland. Hörð gagnrýni hefur komið framvarandi vistfræði þætti skýrslunnar, en meðal annars frá starfsmanni Hafró, sem sagði að tífalda þyrfti hvalveiðar til að það hefði áhrif á stærð fiskistofna. Hann var með upplýsingar sem voru ekki í samræmi við það sem við höfum fengið frá Hafrannsóknastofnun. Það var mikið samráð haft við Gísla Víkingsson sem er aðal hvala sérfræðingurinn á Hafrannsóknastofnun. Mikið talað við hann og oft og við náttúrulega byggðum á skýrslu hans frá því núna í sumar. Þá hefur verið gagnrýnt að í skýrslunni sé sett samasemmerki milli umhverfissamtaka og hryðjuverkasamtaka. Ég á nú mjög erfitt með að sjá það, en
Það talað þarna Sea Shepherd sem eru nú ekki húsum hæfir held ég að ja ekki að mjög margra dómi með skosti og ég held að önnur hérna náttúruverndarsamtök sé ekki mjög hérna ánægð með það sem þeir eru að gera. En ég meina við erum ekki að segja að hérna starfsmenn landverndar sem eru að kæra úrskurði séu hryðverkamenn, það mjög mikil miskilningur ef einhver heldur það. Loks hefur verið ég að því að niðurstöður skýrslu hagfræðistofnunar hafi verið pantaðar. Það var engin þrýstingur á okkur, bara alls engin hérna á að komast að einni niðurstöðu. Jón Baldvin Hannibalsson segir að frásagnir kvenna vítaverða hegðun hans eigi það sameiginlegt að vera ýmist hreinn uppspuni eða skrumskelling á veruleikanum. Þetta segir hann í yfirlýsingu sem birt var í dagblöðum í morgun. Það verða bíða síns tíma að leiðrétta frásagnirnar, ýmist vegna náinna tengsla þeirra hjóna við konurnar eða tengsla elstu dóttur þeirra við þær. Sjálfur kvaðist hann bera þunga sök og ósætt innan fjölskyldu eiginkonu sinnar vegna óviðeigandi og ámælisverðara bréfa sem hann sendi systurdóttur eiginkonu sinnar þegar hún var unglingur. Nánar þetta á rúf.is. 3500 manns voru í dag við jarðaför Pavels Adamovits borgarstjóra ekki dansk í Póllandi sem lést á mánudag eftir stunguárás. Kennileiti Gdansk-borgar Maríu kirkjan var þétt setin og fjöldi fólks fylgdist með fyrir utan. Meðal syrgjenda voru forseti Póllands og fleiri stjórnmálamenn. Adamovits var borgarstjóri í Gdansk í 2 áratugi og naut mikillar hilli. Hann var frjálslyndur og þótti kröftugur málsvari minnihlutahópa. Pavel nigdy nie był obojętny, nigdy nie był oportunistą. Dzisiaj wszyscy musimy zrobić rachunek sumienia. Co robiliśmy, gdy obok nas działo się zło, niesprawiedliwość, niegodziwość, gdy padały złe słowa. Mordet hefur vakið mikinn ugg í Póllandi. Róbmy wszystko, żeby być taką wspólnotą, o jakiej marzył nasz prezydent Paweł Adamowicz. Bądźmy otwarci, bądźmy gościnni, bądźmy solidarni. Szanujmy tych, którzy myślą inaczej. Przekonujmy się siłą argumentów, a nie argumentami siły. Aska Adamowicz verður höfði í kirkjunni. Kocham cię bardzo i wiem, że ani ja, ani nikt tutaj zebrany nie zapomni o tobie. Proszę, opiekuj się nami. Opiekuj się nami i całym Gdańskiem, tam w niebie. Þúsundir fermetra af verslunar og þjónusturými verða teknar í notkun í miðborg Reykjavíkur á þessu ári. Vil á annan tug verslunarplása standa auð á við Skólavörðustíg, Hverfiskutu og á Laugavegi. Það fer ekki fram hjá neinum að miðborg Reykjavíkur hefur tekið stakkaskiptum á síðustu árum með mikilli uppbyggingu og fjölgun ferðamanna. Á sama tíma og þetta er að gerast hins vegar töluvert af auðu verslunarplási í miðborginni. Keirum niður Laugaveg, Skólavörðustíg og Hverfiskötu og teljum þau auðu verslunar eða veitingarými sem blasa við. Þau eru að minnstakosti 14, einkum neðarlega á Laugavegi og Skólavörðustíg. Athygli vekur að enn er engin starfsemi sjáanlegi í nýbyggingunni við Laugaveg 4-6. Það er ljóst að nokkurt framboð af atvinnuhúsnæði í miðborginni. 139 atvinnurými eru auglýst þar til leigu eða sölum. Ég held að sé bara spurning eftirspurn og framboð sko og hvernig þetta þróast þar að segja verðið, leigan og svo að sjálfsögðu verslun líka að dreifast á miklu fleiri staði, hún dreifast í aðra götur, hún koma hérna niður á Hafnartorg, Fossina og svo framvegis. Nú verið að taka í notkun nýtt verslunar og þjónusturými á nokkrum stöðum í miðborginni, einkum á Hafnartorgi þar sem 8000 fermetrar eru skipulagður undir verslun og þjónustu. 80% af verslunarýminu hafa þegar verið leigð út. Helgi S. Gunnarsson, forstjóri Reyins, sem á verslunarýmið á Hafnartorgi, segir að þar verði allt annars konar verslun en á Laugavegi og Skólavörðustíg. Ekki þurfi að hafa áhyggjur af Laugaveginum, en Helgi telur að leiguverð þar hafi verið allt of hátt. Já, ég held að leigur mun alltaf halda áfram að þróast og verslun er hreyfanleg, alveg svo margt er hreyfanlegt hérna á Íslandi, efnahagurinn, fólki og svo framvegis. Og það það sem að gerist líka í verslun, þannig að ég held að eðli Laugaveginum sé haldi áfram að þróast. En við höfum hérna í tengslu við Hafnartorg og þá miklu uppbyggingu
að þá erum við með miklu stærri verslanir og uppbyggingin versluninn er annars eðlis, þannig að ég held að þetta haldist vel í hendur. Forsvarsmenn ferðaþjónustu fyrirtækja víða um land eru sammála að bæta samgöngur séu það mikilvægasta fyrir ferðaþjónustu á landsbyggðinni. Þeir kynntu starfsemi sína og svokölluðu mannamóti í vikunni. Markastofur landshlutana standa fyrir sýningunni ár hvert, en markmiðið með henni að dreifa ferðamönnum sem hingað koma betur landið. Sýningin vettvangur fyrir ferðaþjónustu fyrirtæki af höfuðborgarsvæðinu til að kynnast öðrum fyrirtækjum af landsbyggðinni og hefja samstarf. Framkvæmdastjóri Markastofu Norðurlands segir að mikil gróska sé í ferðaþjónustunni en fyrirtæki á landsbyggðinni séu ennþá að berjast við að ná inn aukinni vetrarferðamennsku. Það allt of lítið að gera ennþá út af landi að vetri til. Vesturland og Suðurland og Reykjanesi eru með svona meiri stöður að traffík árið kring. En á Vestfjörðum og Norðurlandi og Austurlandi þá erum við bara kalla eftir auknum samgöngum. Við eigum í rauninni eftir alveg gríðarlega tækifæri út á landi sem eru vannýtt núna af því að samgöngunar eru ekki nægilega góðar. Forsvarsmenn ferðaþjónustu fyrirtækjanna sem fréttastofa náði tali af á sýningunni tóku undir þetta. Það aðeins að dragast úr fyrir sunnan já og náttúrulega meiri samkenni en við þurfum norðan eigum alveg ótrúlega mikið inn, vill ég meina. Náttúrulega ef við sjáum fram að bæta flugvellinn og aðgengi þar þá fáum við meira beint flug þangað. Svo náttúrulega bara innanlandsflug sem stendur mjög okkur hérna í vegi fyrir hérna þann okkur fyrir austan að það mjög dýrt og fólk setur það bara fyrir sig að koma til okkar fljúandi. Þannig að staðsetning okkar á landinu kannski ekki svo allra besta. Staðan góð en hún gæti verið miklu betri ef að hérna samgöngur væri betri á svæðinu. Þetta vanýtt svæði og væri gaman að geta boðið fólk að koma til okkar allt árið. Það væri mjög gaman. Vegagerðin undirbýr að taka í notkun nýja tegund hraðamyndavéla sem reikna út meðalhraða yfir langa vegalengd. Vélar hafa verið settar upp í Norðfjarðargöngum og á Grindavíkurvegi en eru ekki komnar í notkun. Þeir sem ekið hafa Norðfjarðargöng nýlega hafa tekið eftir búnaði sem gefur frá sér rautt ljós þegar ekið framhjá. Þessi myndavél mælir ekki hraða, heldur reiknar hann út. Hún tekur mynd af bílnúmerinu og skráir klukkan hvað ekið var framhjá. Við hinnenda gangana svo önnur vél sem einnig tekur mynd og reiknar kerfið út meðalhraðan þar á milli. Ef hann of mikill, fær lögreglan upplýsingar málið og sendir út sekt. Það bara verið gaman að sjá hvernig það gengur. Það lítur alltaf vel út þessi reynsla sem norðmenn hafa af þessum vélum. Hefðbundnar hraðamyndavélar mæla aðeins svo kallaðan punkthraða, hraða sem ekið áfram hjá myndavélinni. Þær hafa þann ókost að ökumenn auka gjarnan hraðan þegar þeir eru komnir framhjá, en nýju vélarnar ná yfir stærra svæði. Vegagerðin gerði tilraun með meðalhraðamyndavélar fyrir 4 árum sem gafst vel. Öll löggæsla í umferðinni eykur öryggi vegfarenda. Ég bara þeirra skoðunar. Við höfum verið að mæla hérna í göngunum talsvert og það sem betur fer þá mjög lítið hraðastur í göngunum hérna á Austurlandi. Til stendur að koma fyrir myndavélum sem reikna út meðalhraða víðar, fyrst og fremst í jaðgöngum og þar sem slys vegna hraðaksturs eru tíð. Slíkar vélar hafa þegar verið settar upp milli Grindavíkur og Bláalóns afleggjara, en eru enn óvirkar. Samkvæmt upplýsingum frá Vegagerðinni beðið eftir að ríkislögreglustjóri samþykki formlega að búnaðurinn verði notaður til löggæslu. Í barnalíkistu sem grafin var upp úr Víkurgarði í miðbæri Reykjavíkur fyrir 2 árum voru líkamsleifar 7 til 8 manns. Svæðinu hefur verið raskamikið í gegnum tíðina og dæmir að hauskúpur hafi horfið úr garðinu. Þegar ákveðið var að reisa hótel á bílastæðinu fyrir framan Landssímahúsið var Vala Garðarsdóttir fornleifafræðingur fengin til að kanna hvort þar væru fornminjar. Samkvæmt lögum menningarminjar verður slík rannsókn að fara fram áður en framkvæmdir hefjast. Það voru 5 höfuðkúpur þó svo einstaklingarna hafa verið 8, þannig að það vantaði töluvert upp á til að geta greint heilstætt. En virðist það að vera 5 karlmenn og einn unglingur sem er erfitt að kyngreina og eitt barn. Hvers vegna voru þau öll í kistunni? Er það vitað? Sko, ég gæti trúa því meða við að sumstar var búið að brjóta upp grafir og til að rýma fyrir lögnum eða húsagrunnum eða öðru, að það hafi þá verið flutt hluti af eldri líkamsleifum yfir í eina kistu vera sameina. Víkurgarður var kirkjugarður til ársins 1838. Eftir það voru fjölmargar byggingar reistar í garðinum. Þar á meðal var timburhús sem hýsti Reykjavíkur apótek,
bakhús og neðanjarðar vörugeymsla, einkagarður landlæknis og síðargarður bæjarfógetans. Þrír til fjórir braggar voru reistir á stríðsárunum og tvær viðbyggingar við Landsímahúsið. Hvað er þetta komið marga byggingar? Já, ég get ekki sagt það nákvæmlega en það er örglega fasta tíu ef ekki fleiri. Mikið af beinum hefur komið upp við framkvæmdir á svæðinu í gegnum tíðina. Sum hafa horfið en önnur eru geymd á þjóðminjasafninu. Árið 1960 lét Landsíminn grafa skurð í gegnum garðinn. Og það lágu bara bein og hauskúpur út allt eins og háiði. Það var ekkit verið neitt að fara með neinu téskeiðum í það. Skurðurinn varð að blaðamáli því einhverjir stálu hauskúpumúrunum. Það var daldið eftir sótt, það voru til dæmis læknanemar vildi gjaldan eiga hauskúpur. Og það er gengur kaupum og sölum í aðfell. Engar líkamsleifar er lengur að finna undir framkvæmdasvæðinu, en hins vegar eru örugglega bein undir hellinum hér í Fógetagarðinum, undir gangstéttunum hér í Kirkjustræti og jafnvel út á götu. Það eru þarna leifar af forfeðrum okkar alveg í 30 kynslóðir sennilega, þessum garði, einhverju leiti, en sumt hefur náttúrulega verið komið burtu með einhverjum hætti. Nú ætlum við að bregða okkur til Kölnar því að íslenska karlalandslið í handbolta mætir eftir það bil 20 mínútur. Þýska landsliðinu þar í borg, Einar Örn. Það verður á brattan að sækja hjá þeim, er það ekki? Já, maður mætti svona allavega kannski fyrirfram gera ráð fyrir það yrði á brattan að sækja. Við náttúrulega erum að spila hér í Landsæs Arena sem er 20.000 manna grifja þjóðvera hérna urður heimsmeistarar 2007 og það eru sennilega 19.900 þjóðverjar sem eru komnir hér til að öskra á sína menn á móti kannski svona 30-40 Íslendingum. Það eru margir í þessu þýska liði sem urðu Evrópumeistarar 2016. Þeir eru ofboðslega góðir í alla staði. Hins vegar eru miklar kröfur og væntingar til þýska liðsins þannig að ég held að maður megi allavega svona gera ráð fyrir því að sé meiri pressa á þýsku leikmönnum. Þið hafið heyrt hljóðið í íslensku leikmönnunum. Hvernig finnst ykkur þeir hafa stendur fyrir þetta? Bara nokkuð vel. Þeir eru bara frekar afslappaðir. Þeir eru búin að ná sínu svona fyrsta markmiði sem var að komast áfram í þennan milliril. Þeir gera sér vel grein fyrir því að það verður erfitt að ná í sigur á móti þjóðverum. En þeir segja líka að það sé ekkert skemmtilegra en að ná að þagga niður í svona höll eins og þessari hérna í Köln. Þannig að okkar menn virka svona frekar afslappaðir. Þeir þurfa hins vegar að ná að laða fram sitt allra besta bæði varnar og sóknarlega. En til þess sem leikurinn gerður, þú ert ekkert á heimsmeistaramóti bara til að vera með, menn ætla sér að sækja sigurinn og ekkert annað. Takk fyrir það, Einar Jónsson, Einar Örn Jónsson í Köln. Þá ætlar Sigurður Jónsson að segja okkur hvað býður okkar í veðrinu. Já, það er umhlygbyggar samt framöndan. Í þessum tölum orðum eru skilað ganga yfir landi með sunnan hvassviðri og hríða veðri vestanvert landið og skilum munum ganga hratt yfir landið í nótt og síðan fáum við svona örlítið hlé á morgun en strax annað kvöld að fáum við næstu skil upp á landinu með svona samskonar veðri og síðan á mánudaginn að það verður nú lægðin svona sem verður fyrir vestanland, hún verður svona að þoka sig svona hægt og rólega suður á bóginn með einhverri hvassri sunnanátt. En ef við lítum á kortið sem gildir á hádegi á morgun að þá verður kalt frosttölur allt land, það verður suðvestan stinningskaldi landið vestanvert með einhverju jeljaveðri en það ætti nú að verða nokkuð þurrt austan til. En síðan strax annað kvöld að þá verða næstu skil komin upp á landinu, það kemur vantilega til að byrja að snjóa sunnan og vestanvert landi svona þegar að kemur fram á morgundaginn en síðan breytist þetta í slyddu og síðan í rigningu þegar að skilin kom inn á landi því að það er nú svona svolítið hlýtt í þessu þannig að hita tölurnar verða nú svona 5-6 stig á láglendi sunnan og vestanlands. En síðan á mánudeginum að þá verður nú skilin komin yfir landið en þessi lægð hún verður svona þoka sér austurubóginn og það verður svona hvöss sunnanáttu á undan lægðinni en síðan kólnandi í vestanviðana og síðan á þriðjudeginum að þá verður lægðin komin hérna austur á landinu og farið að leta til og komið frost allt land og það má því segja að veturinn sé komin til okkar á fullri ferð. Þannig að það. Og þá helstu aðdröfum þessa fréttatíma.
Töluvert minna er að framkvæmdir sem að heyra undir framkvæmdasýslu ríkisins farir fram úr kostnaðaráætlun nú en á árum áður. Forstjórinn segir að umræðan opinberar framkvæmdir sé ekki alltaf í samræmi við töluleg gögn. Forstöðumaður Hagfræðistofnunar segir fjarstæðu að niðurstöður skýrslu hvalveiðar hafi verið pantaðar, hann undrast gagnrýni á skýrsluna. Fjölmenni var við útför Pavels Abdamovits borgarstjóra Gdansk í dag, tugþúsundir fylgdust með athöfninni fyrir utan kirkjuna. Vegagerðin hefur sett upp nýja tegund hraðamyndavéla, tvær vélar hvor á sínum stað mynda bílnúmer og reikna út meðalhraða yfir langa vegalengd. Þessum fréttatíma lokið og viðtekur leikur Íslands og Þýskalands á HM í handbolta. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og verið sæl.